Siang baburu babi, malam baburu jando, tapi jan diburu bini urang tu, yo. Ko pasal Putra Bungsu, yo. Jadi itu yang sarok tu, yo. Lanjut. Batanyo den lai ka Uda Bungsu, amak den nak bini urang atau barando, dek tak buliah Da Buyuang baburu, elok jaleh nan bana malam ko, dek tak buliah Da Buyuang baburu, elok jaleh nan bana malam ko. Oh, tukang orgen, copak bantuak kami yang tua-tua nampak kami, Jan Jaya. Tambah goyang saketek-ketek, Jan Jaya. Tarutuah tingga saketek. Atau tukang orgen, pesan dari atas semangat ke balai. Lanjut, DJ. Sayang Uda denai lah tahu, ati nan kareh-kareh tarang. Uda ibaraik urang paburu, bakaja kancang ka bangkai indak. Uda ibaraik urang paburu, bakaja kancang ka bangkai indak. Abang Eri jo Abang Narji, DPO nampakkan lai tibo. Siang-siang Da Bungsu baburu babi, malam-malam Da Epi mangajo jando. Siang-siang Bang Karati baburu babi, jikok lah malam mangaja jando. Abang Karati, oi Abang Narji, lai bagurau samalam nan ko, nan kok latiah baburu babi, cubo-cubolah mamburu jando, nan kok latiah baburu babi, cubo-cubolah mamburu jando. Ati Mak Ican denai lah tahu, atinyo kareh, oi kareh karang. Buyuang Sarok ibaraik urang paburu, bakaja kancang dan ka bangkai indak. Uda ibaraik urang paburu, bakaja kancang ka bangkai indak. Walaupun indak urang Batu Balang, dek Abang Narji bakandak lah juo. Oi arek bana di tangan urang, oi ati kanai ka baa juo. Oi arek bana di tangan urang, oi ati kanai ka baa juo. Dek Abang Narji cubolah danga, dek Abang Weri lai mo datang, disangko lupak lai bakaja, kiro balari Bang Karati baliak pulang, disangko lupak lai bakaja, kiro balari nyo baliak pulang. Nan dek Bang Zul, cubolah danga, ado janji Bang Zul kabake ambo. Bakandak iyo dicak lupak dari Jawa, tibo di kampuang salamuik di rumah. Bakandak iyo lupak onde dari Jawa, tibo di kampuang bangkai mancik di guangnyo. Eh, kangen bona. Oke, on apa? Badan dengan dia ni berdua, ya. Karajo dek model ka mukonyo, ado kaik nan maompang, ado apo nan maambek, ya. Nak dendang di sinyak, nak di situ, ya. Pasan agak pangacau, ya. Hah, lanjut, ya. Iyo diulang baliak nah, pasan Wali Jan. Lagu di Bajang, ya. Op. Op, sudah Inel, tikam dek Yana, lai ndak lupo Yana, janji Bang Zul jo Bang Radi. Lai Inel ndak lupo kan? Inel jo Bang Zul janji, Yana jo Bang Radi, ya. Lupo janji lai ndak? Lanjut, ya. Nan dek Bang Zul ambiak janji, Uda Datuak Mangiang ka saksinyo. Nan dek Bang Zul ka mambuek janji, Uda Datuak Mangiang ka saksinyo. Dek tak ado pambayar dengan inyo. Hop, pion apa? Apa sajo tahu? Iko. Iko. Iyo bana. Indak, tak gorah kau. Bapasan pion apa ka gaek. Gaek pangacau. Olah bamintak pitih ka mak tadi, pitih sayua aja nya. Bang Bola, sabaratang salamaik tibo. Baitu jo Pak Wid dari Sungai Rimbang, sabaratang silakan marapek ya. Ko kursi balakang ko kosong ya. Bang Bola ko. Adonyo kamari dulu. Baduo nyo. Kok lai tingga sayang malihat kini, babantuaklah ka ati ambo. Kok lai tingga sayang malihat kini, oi, babantuaklah ka ati ambo. Hai batanak-tanak mandanga, oi dek Bang Karadi Bang Zul malam ko, kalau ingek Bang Karadi tak baa, kalau lupo den mintak bunuah. Kalau ingek Bang Karadi tak baa, jikok lupo den mintak bunuah. Oi nan dek Pak Wi jo Abang Bola, pangacau. Bang Bola. Lai, Nen, Lastri, batiga. Hah? Baca apa, Bola? Kalau batanyo beko, Bang, ndak di siko tanyo. Manumpang salam lah, Bang Bola, tu nan ati nan di bawah. Banyak nonton ke, Bang. Tanyo Abang. Saketek saketek pasan kabake Sapangka. Tungga naiak alek malam kini Datuak Bijayo Nan Mudo. Bapak Ali Effendi, Pak Dewan kito, ya. Nomor satu tu, ingek, baliau nan baralek kini ko, ya. Hop. Kalau itu mudah sajo dek Bang Bola, Datuak Mangiang. Lah ado nan dek awak, manga ka nan lain, ya. Cuma Datuak Bijayo, acara malam kini. Gayuang tolong disambuik, kato tolong jawek, Bang Bola batanyo, ya. Sambuik Jayo, ya. Ko Bang Bola, kito bagurau Jayo. Pak Ria tu disunaik kini. Pak Ria tu. Hah? Pak Ria tu disunaik kini. Lai jalan tu Jayo. Kundiang jo pitih kecek di Lena, ya. Agak muko, ya. Bapak Haji Wilson Jong, selamat datang, selamat tibo. Selamat datang, Pak Datuak. Pak Jong, Pak Datuak Babuak, ya, selamat datang. Iko caleg kito untuak Provinsi Sumatera Barat, ya, dari Nasdem juo, ya. Nomor urut 1, sambuik Datuak Bijayo. Iko lagu baburu babi, si pakak bana nan mamintaknyo, mirek lakek dahulu tak jadi, iko maeso dikayai juo, mirek lakek dahulu. Lah, ni den nak, Bang Bola. Ko pasan Pak Ali Effendi, Bang. Caleg kito nomor urut 1 untuk DPRD 50 Kota. Baliau adolah incumbent, ya, Pak Dewan kito. Alek malam kini adolah, yaitunyo mandoa keponakan yang sadang sunat rasul atau khitanan, ya. Kamanakan kami yang banamo Farhan, baliau sadang sunat. Itu pasan dari Ali Effendi, Datuak Bijayo nan Mudo. Lah jaleh Bang Bola tu. Hop. Ai, jaleh, jaleh bana. Jaleh lah, Bin. Dari Pandeka Gagok, salamaik bagaro samalam suntuak, saketek tanyo ka tukang payak, sia namo adiak di tangah ko yo? Kamek bana nampak dek Pandeka Gagok. Ha, iyo ka muko lah Pandeka, basalam jo nyo yo. Tanyo jo siriah tanyo, Bang Bola. Ka Daicun. Datuak Bijayo, sanang bana ati Bang Bola. Gayuang lah basambuik, kato lah bajawek. Tarimo kasih banyak-banyak. Cuma nan marusuah dek Bang Bola lai ka mangiak dek daya. Adiak-adiak nan sadang di ateh pentas tu, baa statusnyo kini? Dia ado mati bajak anak dia tu. Iyolah. Jiak-jiak lah barang Bang Bola dia. Nah, lanjut nah. Lagu dia banyak. Bang Bola lanjut. Lagu iko nan baminta, dek Bang Bola Pak Wi lai tibo, batanyo karano nan mati bajak. Lai ko Bang Bola maikuikannyo. Batanyokan Bang Bola nan mati bajak. Lai ko Bang Bola nan maikuikannyo. Nah, bisa minta lagu Bang Endau. Oh, Bang Bola. Nan di ateh pentas ado bana nan mati bajak. Baju sirah kapalo batak sajo yo. Pasan piti golok balai. Jo Kak Bitok. Yo, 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 yo. Ayolah. Tu asli mati bajak tu nyo. Patuik dek senyum-senyum Kak Bitok. Ngadukan orkes sajo bantonyo. Oi, raso bana-bana melo Kak Bitok. Jikok baganti, oi, jo nan iko. Kau lagi jual Kak Bitok tu, ah. Yana, kalau baitu kato Yana, iyo, sok nak mananti Bang Bola, ndak Bang Bola pulang lah nyo, tapi batanyo ka nan baju merah, iyo, sok nak mananti pajak ini ko yo. Bia dia iduik pajak di siko je nyo yo. Kato Bang Bola ko yo. Bang Bola kami duo itu. Yo, kami duo pajak di siko, ado mana di siko je nyo. Itu Bang Bola. Ah. Kalau baitu kecek tu mangiang, ndak jadi kalua ko atuak malam kini doh, yo. Jadi malam elok kaluanyo doh, Bang Bola. Ayo lah, nah lah, yo. Ah, lanjut dah. Saban kami kampuang Bang Bola kini, alah bagak pulo agaknyo. Lah pandai batanyo mati pajak kini, nan biaso Bang Bola panakuik pulo. Lah pandai batanyo nan mati pajak kini, oi biaso panakuik pulo. Sia namo kawan Bang Bola, oi gagah bana tampak malam ko. Bataruih tarang indak ado baa, jikok mangicu batau juo. Bataruih tarang indak ado baa, kok ka mangicu ado tau juo. Pak Jambang, agiah Pak Jambang. Goyang palo Pak Jambang. Nah, ambo agiah mati 2000 beko. Goyang ke Pak Jambang bagi 3000 kok, ya. Bang Bola? Malang pulo fans DJ ko lah yo. Itu nah, Yana tanyo, Yana kawan Bang Bola tu, cako ka tahu Yana, Pak Wi, cako HP-nyo nak wakil, nak kini tapakso Bang Bola mancari. Asik. Kok itu nan Yana tanyo nah. Asik. Tadi Pak Wik HP ndak aktif-aktif doh ya. Jadi tapaso Bang Bola mancari kawan baru ya nah ya. Baitu pasan dari Bang Bola ya. Mamak Mega, silakan marapek, salam tibo. Oh, selamat datang Putra LBS, selamat tibo. Hop. Kalau nak kawan Bang Bola nan iko jan ragu ya, nak lek asli ko ragu. Kalau masalah itu nan Yana tanyo ya ndak, jan ragu ya. Kawan Bang Bola nan iko lah 5 tahun barando, mati bajak bana kini ko ya. Cuma saketek pasan ka Kak Linda. Kak Linda, lah baragi bana ka pitih dek Kak Linda malam kini. Itu pasan Bang Bola malam ko ya. Ayolah lah. Putra LBS di Lubuak Sumato, selamat tibo. Nah, lanjut. Saudara, Bang Bola. Di Kota Tua buka, Bet. Naiak je lah Yana tadi, itu lagu itu. Cuma saketek pasan adiak akak, kak, akak bukan Linda, kak. Nan adiak akak, kak, kama itu yo taruih kak ya. Nan akak itu jo itu jo. Semoga samawa taruih yo kak ya. Pasan dari Bang Bola. Putra LBS. Wah, kawan kini Bang Endra. Inel namonyo, Lastri namonyo, cek. Namo barando yo kaduonyo yo. Ini barando. Laki kan? Kakak lah. Iya. Ini barando. Oh, ya. Salamaik bagulo samalam suntuak dari Putra LBS Lubuak Sumato jo Bang Narji, ya. Ko Bang Dones, dah lamo ndak tampak, karano balam pikek tu bana ndak ado lai. Lah lopeh lah pikek tu, ya. Lah baru-baru ni nak bawa bini lai kini, ya. Anak gawi lai, anak gawi. Lahia, ya. Kak Linda? Abang a namo tu? Apo ilah? Abang a namo tu? Abang a namo tu? Tunggu sajolah Bang Bola, terima kasih. Tunggu sajolah undangan dari Kak Linda, makan basamo tampek Kak Linda nanti di Simpang Sugiran, ya. Baitu bana, ya. Oh, tunggu, kayo basamo kito bajawek. Kama, Kak, balaki ya, Kak, liak? Tu balaki ya, Kak? Kak balaki ya, Kak, cek lai. Tinggal udah. Jalan. Makan, makan. Kak, terima kasih ya, Kak, ya. Nanti Bang Bola tarimo ateh undangan akak tu, ya. Cuma kawan Bang Bola ndak ado tibo, kan nampak akak kini, Bang. Cuma kawan Bang Bola nan iko nyo, Kak. Dia katuju dah, Kak, kawan Bang Bola nan iko je, ya. Caliak-caliak, Kak. Pandang jauah tolong layangkan, pandang dakek tolong tukiakkan. Lai bacaliak Kak Linda, samo nyo bali taronaknyo. Dipandang taronak dari jauah, raso tibo patuik katuju, balago tangan dalam kain saruang. Eh, pasan Bang Bola kaduo ka Bang Karadik dia. Baa ko Bang Karadik, lai ka bergetar gitu malam ini ko dia. Ko sasuai janji nan dulu ko Bang Karadik dia, ya. Ah, kato tolong jawek, ayo tolong sabuik dia. Hop. Janji di Taya Bukik, ke mana tu? Bang Bola, nan iko kan ndak kawan baru ko doh Bang Bola. Kan lah kawan wak sajak sari juo ko mah Bang Bola yo. Tunggu sajolah undangan makan dari Kak Linda nanti di Simpang Sugiran. Baitu pasan ka Bang Bola yo. Itu Kak Linda? Ah, itu je ya. Hop, jatuah tidak? Bang Karadik, gayuang tolong disabuik, konto tolong dijawek ya. Oh. Tagili ditik lo Bang Karadik nampak Bang Bola. Lain salero dah itu. Ah, Bang Bola. Hop. Pasan partamo, Kakak Linda. Ah, Kakak Linda lu, lalu Kakak Radik tadi. Kak Linda, saketek pasan dari akak-kakak inyo yo. Kok nyampang sempat kito sampai makan jadi di Simpang Sugiran. Cuma pasan kawan Bang Bola nan baru nyo yo. Yo jo samba tarubuak Kak Linda tu bona kami nan taragak jadi. Pasan kaduo ka Kak Radik baliak jadi. Bang Kak Radik, gayuang tolong disambuik, kato tolong dijawab. Kok ndak ado ipus di situ, pindah juo ka Bang Bola nyo, janyo. Asal lai bajawek, tanyo Bang Bola ka muko, janyo. Hop. Ah, lah panjang bana lagu Koto Mangiang. Naiaklah lagu Bang Boi, Bang Boi latakan tu bawah, janyo, yo. Lolok Bang Boi. Lolok Bang Boi, entah. Ah, godang sampai lolok. Ha? Takah lolok entah ko. Oh, iyolah, lah, yo. Jadi, sudah itu lagu Bang Boi lah, yo, yo. Kato Lena dulu, yo. Bagus, Bang Radik. Lagi didih, tiak je Bang Bola, yo. Kak Radik, Bang Bola nyampaian pasan dari kawan Bang Bola jo teman yang. Dek baru-baru bagurau, bah. Ayo ingin pulo mananyo urang nan sabalah itu, baa pulo kacipohnyo. Urang sabalah ma lo, Bang Bola? Paling ujuang. Baa pulo kacipoh naiaknyo itu. Pasan kaduo ka Bang Radik jo baliak. Baa ko Bang Radik? Ndak bajawek tanyo kami ko, gurau-gurau royak ko Bang Radik, janyo yo. Kalau pasan dari Bang Bola, kok ndak ado ipus Bang Radik pindah duduak, asa bajawek tanyo kami, janyo. Hop, aduh. Kok gayuang ni basambuik tanyo bajawek, yo. Bapak, agak cek Bang Radik. Ah, ko nampak lewat itu ah, Bang Bola. Tangih Bang Bola tu di pucuak beko. Rindu di ubek. Insya Allah jam 1 bergetar gitu beko, katanya. Jadi Bang Bola tu ah. Bagus nanti Bang Bola. Apa nama tadi ya? Gayuang basambuik kato jawek tu ah, katanya. Jam 1 ya. Lah, naiak balujuang, Bang Bola tanyo. Tunggu dek Bang Bola sajam lai, nak bagetar awak basamo. Nan jo Pak Wi panyakiknyo gak ganjia, tambah diubek tambah naiak risonyo. Panyakik Pak Wi, oi, agak ganjia, tambah diubek naiak risonyo. Salamaik datang, ya Pak Dewan. Pak Pak Icong. Apak Icong, Datuak Mangkuang. Oh. Pasan dari nyo kawan Bang Bola dari Mudiak, Nel. Iyo, lah bara dukun kasadonyo, iyo naiak biso kasadonyo. Untuang ko dukun nan kini, kalau lagi ndak naiak biso je nyo, yo. Bapak Ji. Salamaik datang, jadi salamaik bagulo, salamaik bauntuak. Salamaik untuak urang sunatan, bapanjang lagu iko dari Pak Haji Ihsan Chong, Datuak Mangguang, caleg DPRD Provinsi Sumatera Barat nomor urut 1 Partai Nasdem, dia. Di baliau pasan pulo kabake masyarakat di Mungka. Ingek pulo, untuak Alia Effendi, Datuak Bijawi nan Mudo nomor 1 Nasdem, untuak 50 Kota, ya. Ingek tu je, ya. Hop. Nel. Yo, kito gelek lagu Bang Boy je dulu ya. Lah panjang lagu iko kan, Buru Babi. Bakasiah tapi babagi ya. DJ. Basayang tapi babagi. Dikabakan baliak ka dunsanak, untuak malam isuak kito bagurau di Parik Rantang Payakumbuah basamo Ai Lestari, Cici Enjoy, kemudian Rita Taram, Yana Molina, dan Inel Solok malam isuak. Balimo artis dendang malam isuak, ya, di Parik Rantang Payakumbuah. Tanggal 19 kito di Tiaka Basuang, dakek simpang SMA 1 Payakumbuah, ya. Basamo Ibu dosen Rina Sunayang, Ison Padang Gantiang, kemudian Lastri Kayu Tanam, tu tanggal 19, ya. Tanggal 21 kito di Kapur Sembilan, di Koto Tuo Lubuak Alai. Basamo Cici Enjoy, kemudian Yulia Batu Balang, dan Sukma Taram nanti, ya. Tanggal 23 kito di Pakanbaru, di Panam Pakanbaru nanti, ya. Basamo Inel juo nanti, ya. Saluang jo Arjuna tu. Kemudian tanggal 25 kito di Taeh Baruah, Kubu Gadang, ya. Basamo Inel Solok, Cici Enjoy, dan Yana Molina di rumah anak Buyuang Sarok nanti di Taeh Baruah, ya. Ingek tu. Ya, bisuak di balakang Pertamina Parik Rantang, ya. Hai, Bang. Sukolah, Bang Adi. Tekan kontrak je, Datuk, mangisi. Tekan kontrak. Tanggal 31 jam 10, malam tahun baru di Kuala Lumpur, Malaysia. Eh, jauah tu. Poe je lah tu. Poe je lah tu. Satahun gurau, eh. Satahun gurau, eh. Basayang tapi babagi. La, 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 la. Oke, masih bersama DJ Jambak. Goyang baru, Bang. Andai lai datang. Bang Bola danga-dangan suaro Ilas malam kini, serak-serak basah bak damang Ilas. Kok damang katolah ka Bang Bola malam tu, yo. Nah. Bang Bola mau be. Ilas, yo. Didanga urang sabalik, Abang Bola dangakan juo. Oneh bana di Abang Zul bangkati ado. Lah duo hari denai sakik dek Bang Bola onde, onde ka ubeknyo. Onde dek Pak Wik lai tibo nak bagurau samalam ko, ubekan lah dek Bang Bola iyo malam nan ko. Tambah sakik ya, Ikhlas ya, bebek Bang Bola tu. Lastri nikah jo Bang Oi, baralek jo Bang Bola. Ayolah, alah. Balah jak tu Bang Oi ya. Bang Bola. Nikah jo Bang Oi, baralek jo Bang Oi. Bang Bola pas. Baacara. Baacara. Das nikah ganti baju. Iyo, nikah jo, baralek jo Bang Bola. Bang Bola patuik-patuik, lah Bang Bola tanuang-tanuang dari tadi, Las. Ilas sakik damam mungkin dek ulah Bang Naji. Kalau itu dukun tu Las inyo ya. Salah-salah, Ilas. Salah-salah ni. Lamo batagak di kubang lambak tu lah ya. Di buah bulan kan ya. Oh ya, Bang Naji, cubolah danga kini, dek Abang Bola bana nan mangandakkan. Ka denai Bang Narji bari bai galak manih, kasih sayang babarikan ka rahmat tu balang. Onde Bang Narji elok kini bakandak, bia indak rang batu balang bana mandendangnyo. Onde dek tuan dek awak tak namuah jinak, dek kawan jari dicotoknyo. Dek Abang Bola pawilai kamari, onde Bang Boy, nikah basajo cako. Oi, kok dapek bana onde ka pangganti jo denai nan dek lalu ko. Mintak ubek ka Bang Bola tambah parah panyakiknyo, baitu bana Ilas ka dibaco. Kok dibaco Abang Bola, onde samalam ko sarang panyakiknyo. Bang Bola. Lah, mintak ubek pulo. Tambah Itu kato Yana, ya kan Yana kalau cubo tahu, kita Bang Bola, cubo lah ubek panyakik Yana, Bang Bola cegak, gitu. Yana lah cegak cuma. Yana, kalau baitu kecek Yana. Yo, Yana salamo sakik tu ndak pernah mintak ubek ka Bang Bola, ya. Mintaklah ubek ka Bang Bola, cegak lagi Yana tu mah, ya. Kalau jadi masuak ubek Bang Bola, Yana lah sehat lagi, ya. Hop. Tanang-tanang Laut Sibolga, kapa marapek ka muaro. Tanang-tanang Lastri nan tingga, naiak nio Bang Boy pulang pagi beko, ya. Terima kasih Bang Boy, di baliak datang kito malam isuak, ya. Nah, lagi nah. Kalau turiko, oi nan mamintak, oi nan madendang, kami basamo, dima panyakik, ka namuah cegak, nampak Bang Bola batambah tuo. Oi alah lamo Bang Bola sakik, tolong Kak Dinda carian ubeknyo. Oi antah apo namo panyakik, nampak Bang Bola manjadi sajo. Hop. Tandonyo Bang Bola ka dukun, tadi malam Yana bagurau kan takantuak, ya. Tibo Bang Bola, lansuang nyolang mato Yana kali, ya. Cegak kan kantuak tu lah, ya. Lastri Sanabu Maratua dari Bang Dones, ya, Putra LBS. Dangakan dek Ilas jaleh-jaleh dia. Pai ka sawah ka Koto Tuo, nan pulang hari lah sonjo. Dek iyo lah lamo ndak basuo Las, nyatonyo Lastri batambah sambuak juo. Ajak bulan ponuah nampak dek Bang Don Les. Ndeh, lolah lah, ya. Ya lolah. Ni lah saudaramu dari Bang Don Les, ya. Dek Abang Don Les, lah lamo tak batamu, pandang lai ko Abang Don Les sehat sajo. Baitu bana Bang Don Les, denai katokan lai ko badan sehat sajo. Oh. Baterai aman. Bang Bola. Assalamualaikum. Saketek pasan Bang Bola ka anak.